Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa katano, na nĩ wa matukũ 3 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, na nĩ mũthenya wa Pasaka. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rais wetu mstaafu, ukasema unasikitika. Ndio, unasikitika, lakini sio mimi niliyechagua watu wote, ni watu wote tuliochagua. Archbishop wa Mombasa Martin Kivuva kũleana na Uhuru kana atongoi ma ndĩni nĩmakengie ene nthĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Be prepared. 2027, William Samoei Ruto will be the president of Kenya to 2032. Minista wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku kũweta President Ruto akanyuvwa ĩngĩ 2027 kumana na ũthũkũmi mũseo. Katika ulimwengu na hasa eneo la Middle East na Gulf region ni kuomba amani irudi. Bishop Norman King'oo kũkũlya Aklĩsto kũvoyea mũuo wa nthĩ, Mwangangi ayenda atongoi namo kũĩmĩa mũuo. Silikalĩ nĩtũnengie ĩvuso ya kwĩyandĩkĩthya kwosa kura, na nĩtwĩw'aa andũ mayasya nĩtwenda ũsenzya ũtongoi. The only nzĩa ĩla tũtonya kumya mũndũ atw'ĩke ũngĩ nĩ kwĩsĩla kulanĩ. Na MCA wa Matumbili Ndawa kũkũlya ene nthĩ kũendeea kwosa kura kũsakũa atongoi ala mekwenda 2027. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, minista wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku yasya kana ena mũĩkĩĩo President William Ruto akasakũwa ĩngĩ 2027. Nũkwĩtĩkĩlana na Minista Ruku kana President William Ruto akasakũwa kwa ĩvinda yĩngĩ 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩvo ngwĩthĩwa ndĩsisya maũsũngĩo kana maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku yu easya kana ena mũĩkĩĩo kana President William Ruto akasakũwa kwa ĩvinda yĩngĩ 2027. Kwĩanana na Ruku nĩ kana Ruto nũkũnĩte wĩa mũseo aatĩĩe mĩtalatala kuma kwĩ maminista me kĩvathũkany'o. Ruku easya kana ũlei ũla ũendee na ũvũthĩĩsya na kũkosoa silikalĩ nĩ aki ya kĩkatiba, ĩndĩ wĩa wa silikalĩ nĩ ũnewe ndaĩa. Mũlei Mũlinge na maũvoo asu. Kũnũwetie kana ũsindi wa ũthũkũmi mũseo umanĩte na kwĩtha maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maithũkũma kwa vamwe ungu wa ũtongoi mũseo wa President William Ruto. All other ministers, all other cabinet secretaries are doing a very incredible job under the guidance of the president. All of them. There is that what we call collective responsibility for the government or the whole government approach. Therefore, whether you are the Minister of Public Service or Treasury or Defense or Environment or Gender, all of us, we work as a team, and the captain of the team is the head of state. Ruku, ũla ũsũsye mwanya wa minista wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũla watiiwe wasya ĩtina wa kũvutwa kwa ũla waĩ minista mwanyanĩ ũsu Justin Muturi, ũngĩ weta ũthũkũmi mũseo wa maminista silikalĩnĩ umanĩte na kũatĩĩa manifesto maseo ala maseũvĩtw'e mbee wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022. You can see different government programs are seen and are coming up in all corners of the Republic of Kenya, whether it is housing, education, last mile connectivity, water, road construction, whatever it is, All corners of the Republic of Kenya are feeling the leadership of His Excellency the President. And this is executed through the executive arm of the government. And therefore, all the ministers are doing incredible job. But also, they can't be able to do, the executive cannot be able to do and achieve much if the legislature or the parliament is not doing its job properly. Kumana na kĩu, Ruku ayonany'a mũĩkĩĩo President William Ruto kũsyokethya kĩvĩlanĩ ĩtina wa kula sya ũsakũani wa mwaka wa ũtwathĩsya mwaka wa 2027. Be prepared, 2027, William Samoei Ruto will be the president of Kenya to 2032. So, it's a good effort to put the government on toes. It's democracy. It's the architecture of our constitution. We respect that. But also it's going to keep on reminding Kenyans, the people, that through the leadership of His Excellency the President, and all of us who are supporting him, who are getting directives from him, who are getting mentorship from him, that so far, so good. Mimi naona maneno iko two term. Na tunasonga hapo two term hapo. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ Engineer Jonathan Ngenga, mũtongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩu, nĩmamũtũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩu Charles Ngusya Nguna kwa kĩla meũweta ta ũnombanĩtye nguthu sya ene nthĩ kũumanga na kũmũneenea naĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mũka wake Pauline Kalonzo mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu. Maineenea sokonĩ wa Mĩguanĩ, atongoi aa nĩmamwenda mũmbunge ũũ vamwe na atongoi angĩ ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kũmũnenga ndaĩa Kalonzo ta mũtongoi weka wa mbaĩ ya Mũkamba. Maiweta kana nĩwe mũsumbĩ ũkĩte ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, na ta atongoi mayĩtĩkĩla kĩvũthya kwelekela mũtongoi ũũ. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Maineenea ndambũkanĩ ya kĩsiasa sokonĩ wa Mĩguanĩ, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua, atongoi aa matongoew'e nĩ Engineer Jonathan Ngenga nĩmatũla mũtĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua kwa kĩla meũweta ta ũnombanĩsye ene nthĩ kũneenea ndeto sya kĩvũthya kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kũweta kana mayĩtĩkĩlya ngalĩko ĩla ĩkũtambũka kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ. Atongoi aa maiweta kana no mbaka Kalonzo anewe ndaĩa nĩ atongoi. Mbete vaa Mĩguanĩ ti ũndũ wa Ngenga. Nĩmũneewie andũ malongamie fourth day. Fourth day, masya atĩĩ, Kalonzo wa Musyoka ndakakinye Mĩguanĩ. Nĩmũnamewie? Nĩmũmwenda ũke? Twasye itwaumanĩa mũndũ w'onthe ũnaneenie Kalonzo na tũkũlwa. Ũla ũmanĩa andũ asu akange kw'oko ata? Ĩsĩ nĩmũnonie kĩndũ kũu mĩtandaonĩ. Ithyĩ nĩtwambĩanĩsya mũyumbe wenyu 2017, twathũkũma nake 2022, lakini alika kũe kwa Kasongo, na asye nĩtũnonie syĩndũ ite sawasawa. Inyw'ĩ nĩmũnatanie nĩ kĩndũ kĩla mũnonie kũu mĩtandaonĩ? Inyw'ĩ nĩmũenda Kalonzo wenyu umangwe? Nĩmũenda Kalonzo wenyu umangwe? Nĩmũenda umangwe? Lakini nasye kwa aneeni ala mwaneena vava, ndũkona ta kwenda kwa mũndũ ũkwĩtwa Nguna. Yaani Nguna kũla kũndũ waendie kũe kwa Kasongo. Kasongo na inyake no Nguna nũkomu wa mbumangano na mĩvango ĩmwe. O wĩ o vo, atongoi aa nĩmamwenda mũmbunge ũũ na vamwe na ene nthĩ aa kũvetanga ndeto sya kĩvũthya kwĩ mũka wa Kalonzo, maiweta kana ti mũteti na ndaanĩĩwa ũkonw'a maũndũnĩ ma ũteti. Kĩtandanĩ kya sivitalĩ, nĩmwĩe atĩĩ, Ngai wakwa na wendo akamwonekanĩe, na akamwĩw'ĩa tei, nũndũ wa kumanga kĩveti o na kĩte ngalĩ, o na kĩtalikaa siasanĩ, nũndũ wa kumanga mũka Kalonzo, kwasya nĩwawaie, anga nĩwatilangiwe maũ. Kwa kweli, andũ ma Mwingi West, kau nĩ ka kweli na ikaw'o. Nĩkaendete. Nĩmaumanĩa mama ũsu. Nĩmaumanĩa. Ĩsyĩtwanĩ ya Asa. Etha ve kĩndũ kĩnzatisye na manalea ũkoma suo, nĩkwĩw'a kĩveti kyũkĩlĩte kyaneenea Mama Pauline Kalonzo. Iveti no mwĩtĩkĩle kĩndũ kĩu? Aũme nũseo kũneenea kĩveti kya mũndũ e mũwau, na tena nĩ ĩthe waku. Imwe wĩ mũtumĩa ũsu akuma Mũsila the other time, na imwonie nonga ma Mũsila. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaweta kana kĩama kya Wiper nĩkyo kĩama kya Ũkamba, na Kalonzo nĩwe mũtongoi wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba, na nĩwe mũsumbĩ ũkĩte vaa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Nĩkyo kyama kya Ũkambanĩ, na nĩkyo kyama kĩla kĩ na mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩkĩ we mũndũ ũkũkwatavya ũvoo wa Kasongo? We Kasongo amwĩkĩte ata? Nĩmwonie lami? Nĩmwonie lami? Syana sitũ nĩsyaendeea kũawa na kũya. Kenya, kwĩanana na watho ũla waĩ kw'o, nĩ kana Mũkamba ĩvinda yake ya kwosa ũsumbĩ nĩyo yu. Kũla nĩũthiĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩndĩ? Nĩkwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ? Nĩkwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ? Mbaitũ ma Mĩw'anĩ nĩmũtwĩkĩa mwana witũ kĩvĩlanĩ? Nĩmũkwĩkĩa Kalonzo wa Musyoka kĩvĩlanĩ? Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Mĩngũanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. MCA wa wodi ya Matu Judas Mbili Ndawa nĩwakũlya atongoi kwĩthĩwa na wendo kwa ene nthĩ ala mamatongoesye ĩvindanĩ ya Pasaka, vala ĩngĩ wenda ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũsakũa atongoi ala mekwenda nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Ndawa aneenaa ĩtina wa kũkwatĩana na aĩkĩĩi ma Katoleki Matu nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya nzĩa ya ngelany'o ĩla matwaĩĩsya kuma kĩsionĩ kya Kĩvandĩnĩ nginya sokonĩ wa Matu. Ben Mũsaũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Aineena kavindanĩ ka nzĩa ya ngelany'o kwa aĩkĩĩi ma Katoleki, MCA Ndawa nĩwenda ene nthĩ kwĩkala nzĩanĩ ya ũlũngalu kĩ maandĩko matheu o tondũ mekũelesya. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũnene kũlingana na syĩndũ ila tataviw'e Mbaivonĩ. Nasyo ũmũnthĩ nĩw'o tũũkua ngelany'o, o tondũ Yesũ wakuie ngelany'o nĩ kenda atũthambye mathavu ala twĩ namo. Na nĩasya andũ nthĩ yonthe nĩmakua ngelany'o nĩ kenda o meke o tondũ kũandĩkĩtwe. Nĩendaa ũkũlya andũ maitũ, ũu andũ manoete kana ũu atĩnoete, tĩkĩmbe tano wa mana. Nĩasya nĩtwoona ituo isu syuma kĩtuo kya mbee mpaka kya 15, nũndũ Yesũ wathĩnie nũndũ witũ. Na nĩasya athĩnw'a mathĩnw'a asu nĩ kenda atũthambye thavu ila twĩ nasyo. Kwoou nĩkũlasya andũ maitũ, tondũ ĩtamina ũthambw'a thavu tathea yu, tũsisye itĩkĩeke thavu ingĩ, nũndũ yu kũkovika yu tĩ atheu. MCA Ndawa nĩwendaa ene nthĩ na atongoi kwendana, o vamwe na kwĩkalany'a kwa mũuo na kũekanĩa yĩla mavĩtany'a. Ũmũnthĩ Good Friday na yĩenda mbaka Easter Monday. Andũ nĩmeĩkala mĩsyĩ na family syoo. Nĩenda andũ mekĩe wendo mĩsyĩ kwoo, mekĩe wendo ndũanĩ kwoo, na mayĩkĩa wendo isionĩ syoo. Kĩla kĩngĩ nĩngũlya atongoi ala anyuve onthe kana matongoesye ikundi syoyote, mende andũ ala mamatongoesye, namo andũ ala matongoew'e nao nĩmakũlw'a kwa ndaĩa, nĩ kenda namo mende andũ ala mamatongoesye. Na nĩasya teeka ũu, aa menda aya, namo angĩ menda aya, tũiĩmbana na mathĩna. Kwoou nĩkũlasya kwa ndaĩa, ethĩwa ve andũ mavĩtĩsye angĩ maekanĩe, nĩ kenda tĩmbe twĩ na mwanzo mpya, tondũ yu ĩtamina ũthambw'a na nthakame ya Yesũ. Kĩla kĩngĩ nĩkũlasya andũ maitũ. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, nĩ kana kũsakũana ĩvindanĩ yavika, o ĩngĩ aithingĩlĩĩla vata wa ene nthĩ kũsakũana isionĩ ila maumĩte. Silikalĩ nĩtũnengie ĩvuso ya kwĩyĩandĩkĩthya kwosa kura, na nĩtwĩw'aa andũ mayasya nĩtwenda ũsenzya ũtongoi, either tumye mũndũ kana twĩkĩe ũngĩ. The only nzĩa ĩla tũtonya kumya mũndũ atwĩkĩe ũngĩ nĩ kwĩsĩla kulanĩ. Kwoou nĩkũlya ala meenda kũvuta andũ mose kula, na ala meenda kũandĩka andũ nao mose kula, nũndũ that is the only available channel kya kumya andũ kana kũretain andũ ovisinĩ. Kwoou tũnengetwe 30 days between vaa mwei yambĩĩa mpaka matukũ 28, andũ onthe, andũ mose kula. Kĩla kĩngĩ nĩngwendaa ũkũlya andũ ala ma Matu, mathũkũmaa Ilovi, mathũkũmaa Mombasa, mathũkũmaa kũla kũngĩ, tondũ mwenũka ĩvinda ya sikũkũ mũkaa kũu Matu, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, emba mũkũnĩaa kula naku, senzyai kula mũete vaa mũsyĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mwĩ na wasya ũneenea mũsyĩ. Nũndũ emba ndũkũnĩaa mũsyĩ, ũineenea mũsyĩ, ũkembaa wĩ irrelevant, nũndũ you are not a bona fide voter of that particular area. Kwoou nĩmakũlya kwa ndaĩa, Saa nitangaasiwe iu sya ũtransfer kula kuma mũndũ vala ũtakũnĩa aende vala ũkwĩw'a ve vaseo. Na nĩkũlya ala ma Matuu onthe mathamye kula maete Matuu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ndongoi sya kĩ-ũteti va nthĩ ya Kenya nĩsyendekeaa kũthĩnĩkĩa ũmũ wa mathayũ kana ngalama ya mĩkalĩle ũla ũminĩte kwĩkũmbĩla ene nthĩ mũno mũno maũndũnĩ ma mĩkalĩle. Wĩtano ũũ waumwa nĩ athembi ma kanisa wa Consolata Shrine Westland matongoew'e nĩ mũthembi Joseph Mutiso nthĩnĩ wa parish ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo kwa nzĩa ya ĩthaũ na ũla wĩthĩwa ũyonany'a kũnyamaaw'a kwa Yesũ, o tondũ kũeleetw'e nthĩnĩ wa ithyomo 14 sya nzĩa ya mũkelan'yo, nĩmatwaĩĩsye ũmanyĩsyo ũũ mawĩananĩtye na mathayũ ma kĩ-ũmũnthĩ mainengana ngelekany'o ya kaũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa nthĩnĩ wa nthĩ sya Middle East. Titus Makau na maũvoo asu. Today, this way of the cross is a sign of hope and transformation in the midst of pain, injustice, economic struggles, broken families, corruption, integrity, lack of integrity in leadership. All this we present to Jesus. We also want to bring to attention all the sufferings of the marginalized, the young people, and those who are crying for justice in our society. Mũthembi Deogratius Kibiringo nĩwaweta kana nzĩa ya mũkelan'yo ya mwaka ũũ yetetwe kwondũ wa kũmavoya ene nthĩ ala me nthĩ sya Ũalavunĩ na ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ kaũ ũla ũvikĩte na kũtuma aingĩ matiwa nĩ mathayũ moo. So as we participate, we would like to meditate and see all the sufferings we go through, especially the sufferings of our brothers and sisters in the Middle East and all countries of the world, but above all in Iran, Israel, Palestine, Kuwait, and the Middle East countries. We join them because there we have brothers and sisters who also suffer, and most of our brothers have passed on. So we would like to dedicate this way of the cross for our brothers and sisters who are suffering, that they may have hope in the Lord, that is the final and is the one who resurrects us. So as we call upon our brothers and sisters worldwide, we pray that the good Lord may help us to know the importance of life, to know why Christ suffered for us, to know why Christ died for us, and Christ saved us. Mũyumbe wa Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna, na ũla ĩ katĩ wa ala me ũthaithinĩ ũkũmanyĩw'a ĩũlũ wa nzĩa ya mũkelan'yo, nĩwamenda atongoi kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũkitĩa aki sya Kenya na kũendeesya mĩao na mawatho ala matonya kũtetheesya kũola monyamao ma ene nthĩ. I am calling upon the Kenyans, especially the leaders who have been in this country, just to recall how Jesus suffered for the people. It is high time we sacrifice for our leadership so that Kenyans can see the real benefits of our leadership. So far, I am calling upon for leaders actually to use the resources wisely for our Kenyans so that we can benefit from our leadership. We are facing a lot of challenges, challenges of food insecurity, challenges of high cost of living, and it is upon our leadership to address these issues here. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. We nũkwĩtĩkĩlana na minista wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku kana President William Ruto akasakũwa kwa ĩvinda ya kelĩ mwaka wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, akasya Mũtongoi TV, nyie nĩasya kana Ruto kĩla kĩtonya kũtuma asyoka ĩngĩ kĩvĩlanĩ nĩ atongoi ma ũlei kũanĩkana. Ĩndĩ woona atongoi ma ũlei maema kwĩthĩwa na ĩtomo masakũa ũmwe woo na maimũsapoti, Ruto akenũka kwakya. Ĩndĩ meetĩkĩla kũanĩkana, Ruto akavĩta kwakya. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni, nĩmwĩloelete nĩ kũũ Ngilelya Ĩthanga. Nĩ ũtũmani kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, Paul Kĩsomo akasya voo na ti va ũtũma ũsũngĩo Ruto 2027 ndena opponent. Mary Nthambi akasya aiee, akamũsakũa e weka. Ruben Mũthui akasya Kalonzo siku zote. Mbaluka nake ayasya ĩĩ akasumbĩka two term. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao ĩta mĩkũmũkalye. na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, ndũkwĩthĩwa tũendee na ũsisya maũsũngĩo maku tũtavĩtye kana nũkwona President William Ruto aisakũwa ĩngĩ kwa ĩvinda ya kelĩ 2027 kwĩanana na minista wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũiiti mwaĩlu nĩ ũla ũtaetae mĩisyo mĩĩnĩ yitũ, na ithyĩ ma Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyumĩtye kwĩkĩĩthya kana ũiiti witũ nĩwaũvikĩa vala ũĩ. Ekali ma kaunti ya Makueni, matukũ 6 ma mwei ũũ wa kana, twĩĩthĩwa vaa Wote, Rubis Petrol Station, vala tũkwatĩkanaa kĩla mũthenya. Matukũ 7, tũkeethĩwa sokonĩ wa Emali, na vala tũũvingũa sivitalĩ witũ mweũ vaa Equity Bank. Matukũ 8, tũkeethĩwa Makĩndũ, vaa Savannah Hotel. Matukũ 9, tũkeethĩwa Machinery, kanisanĩ wa Baptist, na matukũ 10 tũkeethĩwa Kibwezi Town, vaa Kibwezi East View Hotel, na matukũ 11 tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural, kana no ũthoke kliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, opposite Susu Center, Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Matuu Town, twĩ vaa MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative, na sokonĩ wa Tala, twĩ lelũnĩ wa Kiambaa Road, opposite ABC Church. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩwandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Reverend Norman King'oo Wambua, nĩwakũlya Aklĩsto ĩvindanĩ yĩĩ ya mboka ya Easter maendee na ũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya vamwe na nthĩ sya nza ila siendee na ũkũsĩĩwa kavindanĩ kau. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya namo ateti maendee na kũĩmĩa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ na atongoi kũthũkũma me mwamba. Maineena ĩvindanĩ ya ũthaithi wa nzĩa ya ngelany'o na ũthaithi wa, kana maneena ĩvindanĩ ya ũthaithi wa Wakatano Mũtheu. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Maineena ĩtina wa ũthaithi wĩ mwanya wa Wakatano Mũtheu na nzĩa ya ngelany'o. Salamu Maria, umejaa neema. Bishop wa kanisa ya Katoleki, Norman King'oo, nĩwaelesya kana ve na vata wa Aklĩsto onthe yu kwĩkwatĩanĩa vo na kũvoya nthĩ ila siendee na ũkũsĩĩa kaũ. Ndaweta kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, kaũ ũsu ũendee na ũkũsĩĩwa nũtonya kũete ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya. Katika ulimwengu na hasa eneo la Middle East na Gulf region, ni kuomba amani irudi, kwa maana watu wa kawaida ndio wanaumia katika hivyo vita. Pili, vitatudhuru kwa njia moja ama nyingine. Bei ya mafuta huenda ikapanda, na bei ya mafuta ikipanda, mambo yote, gharama inaendelea kuongezeka, na hasa kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ni kuomba, kuomba kabisa amani irudi eneo hiyo. Huko ndiko Yesu alizaliwa, na yeye alikuwa mfalme wa amani, vile tumesoma. Ĩvindanĩ yu, nĩwaendee na ũkũlya ateti vaa nthĩ ya Kenya maendee na ũtwaĩĩsya ũteti woo na mũuo na kumana na ngavano ite na mũsingi. Mnaona yale yanaendelea. Tumeanza siasa, tumeanza campaigns very early. Ni kuomba watu wote wawe watu wa amani. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, ũla waneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũthaithi ũsu wa Wakatano Mũtheu. Hoja yangu ni kwamba the two institutions, Council of Governors and the Senate, wafanye kazi pamoja, kwa sababu wasipofanya kazi, ugatuzi utaenda kuathirika pakubwa katika taifa letu. Nchi hii ni nchi iko na katiba, tuifuate, whether ni counties ama ni kina nani, sisi sote tufuate katiba and we need to work together. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakwatĩanĩa na Akatoleki ala angĩ kwa nzĩa ya ngelany'o ĩla yambĩĩiw'e kĩsionĩ kya Mumbuni na kũka ũthelela kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Daniel Mwangela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masaku. Atwai ma mota sya bodaboda kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlw'a kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩsesonĩ ĩla yĩendee. Mwene kĩvĩla wa atwai ma mota sya bodaboda Kitui, Kevin Kĩvala, easya nĩ ũndũ wa vata atwai ma bodaboda makekonya na ũkũni wa kura nũndũ nĩ aki yoo, vala IEBC yĩna kĩeleelo kya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura 60,000 nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya 30. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo asu. Kavindanĩ kaa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩendeesye ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula eũ 60,000 vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, mwene kĩvĩla wa atwai ma tũmota kaũntĩnĩ ya Kitui Kevin Kĩvala nĩwakũlya atwai ma tũmota onthe na ala mate na kula kwĩyandĩkĩthya no kana kwĩyũmbanĩsya kwondũ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwaka twathi. Nĩ ĩvinda ĩla ĩseo ĩvikie, ene nthĩ ma Kitui, wĩ mũvaĩ wĩva, wĩ mwanarika, wĩ mũndũũme, mũndũ mũka, vonthe vala wĩ, tumaale, embwa ndwĩ na kula, wĩse kwĩthĩa nĩwathi weeyandĩkĩthya, na nĩ kenda ĩvinda ĩla yĩũvika ya ũkũna kula, wĩse kwĩthĩa nĩtweeyumĩlya twakũna kula, twĩ na ila card. Kwoou mũsemo no ũmwe ũla tũendee na kũtangaasa kana kũmbĩrĩ kana twende kana tũthi twose ikula nĩ kenda twajibĩke kũkũna kula ĩvindanĩ yĩu yavika. Aineena nĩwamenda atwai ma tũmota kũnyaĩĩkya ũvoo kwĩ ene nthĩ ala mate na kula no kana kwĩyandĩkĩthya, no kana kũtata kwĩyũmbanĩsya kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kwondũ wa kũete ũtongoi mwaĩlu ũla makwona ta w'o ũtonya ũmatethya ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. Na ningĩ nĩngũkũlasya andũ ma bodaboda onthe Kitui, twĩthwe twĩ mwanyanĩ wa kũnyaĩĩkya livoti ĩĩ kũla kwĩ aa-mwaitũ, kũla kwĩ aa-nau, kũla kwĩ aa-ana-inyia maitũ, eĩtu-a-inyia maitũ, kwa ũkuvĩ mũndũ w'onthe ũla twĩthĩa twĩthũkũma nake kwa, twĩthengeanĩa nake kwa vakuvĩ ũthũkũminĩ, mathi mose kula ituonĩ ila ĩndĩ sivikĩte kwambĩlwa kĩla vandũ katika kaunti yitũ ya Kitui kwondũ wa kwĩyandĩkĩthya. Kũlya stakeholders ila ingĩ, business community, na ngavĩ ila ingĩ tũtonya kwĩthĩa tũtonya kũkwatanĩa kũnyaĩĩkya livoti ya kũthuthya andũ maitũ mose kula, nũndũ noko kavinda na noyo ĩvuso ĩla ĩseo actually tũtonya kũneenany'a na andũ maitũ meyumĩlye kwondũ wa kwosa kula, nĩ kenda ĩvinda ya ũkũni wa kula wĩse kwĩthĩa twĩ na namba nzeo ĩtonya kũdetermine ĩndĩ ũtongoi mũseo ũla twĩenda. Ũka kavindanĩ kala nayo nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnambĩĩsye ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula eũ 60,000 vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, na ĩseso yĩĩ ĩkua mĩthenya 30 yũkĩte. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ wĩkwatyo wakwa kana mũthenya waku wa Vasaka wĩthĩwa wa kwendeesya. Nĩnaũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda ta kĩthĩo mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala mathaũ ma Kenya Premier League methĩwa mailika raundinĩ ya 27 wikendi ĩĩ, vala mathaũ thanthatũ methĩwa maikĩnyw'a. Walany'o wa mathaũ asu nĩ ngũmbanĩsye mo kwa wĩthĩanu. Anacheza krosi ya pili ni yake Ben Stanley. Mathaũ ma Kenya Premier League methĩwa mailika raundinĩ ya 27 wikendi, vala mũthenyanĩ wa ũnĩ imwana sya Gor Mahia ikakwatana mĩlũkũ na imwana sya Kariobangi Sharks kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium kwambĩlĩlya saa 9:15 sya ĩa wĩoo. Ulinzi Stars namo makekĩana mbwanĩ na imwana sya APS Bomet kĩwanzanĩ kya Ulinzi Complex kwambĩĩa saa 7 sya mũthenya. Kakamega Homeboyz namo mathokye imwana sya Mathare United kĩwanzanĩ kya Bukungu kwambĩlĩlya saa 8 sya mũthenya. Mũthenyanĩ wa Wakyumwa, mathaũ asu makaendeea na ũtinwa vala imwana sya Murang'a Seal ikathokya imwana sya FC Leopards kĩwanzanĩ kya Ulinzi Complex kwambĩlĩlya saa 8 sya mũthenya. Nairobi United namo makathokya imwana sya Shabana FC kĩwanzanĩ kya Kasarani Stadium kwambĩlĩlya saa 10:15 sya mũthenya. Bidco United namo mekĩane mbwanĩ na imwana sya KCB FC kĩwanzanĩ kya Wanguru Stadium saa 9 sya mũthenya. Mũthenyanĩ wao wa kwambĩlĩlya ĩthaũ ĩmwe ya Kenya Premier League ĩkakinya vala imwana sya Mara Sugar ikathokya imwana sya Posta Rangers kĩwanzanĩ kya Wedo Green Stadium kwambĩlĩlya saa 8 sya mũthenya. Nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi ĩsu nĩ kana imwana sya Gor Mahia nosyo siendee na ũtongosya syĩna point 56, syatiwe nĩ AFC Leopards ala mena point 52. Imwana sya Shabana syĩ mwanyanĩ wa katatũ mena point 43. Kakamega Homeboyz me mwanyanĩ wa kana mena point 42. Na ĩndĩ mwanyanĩ wa katano nĩ imwana sya Police FC syĩna point 40. Mwanyanĩ wa 16 nĩ imwana sya APS Bomet syĩna point 22. Mwanyanĩ wa 17 imwana sya Bidco United ila syĩna point 22. Na ĩndĩ mwanyanĩ wa 18 naw'o nĩw'o wa mũthya nĩ imwana sya Sofapaka mena point 15. Unaandika goli zao za mwaka 2026. Tũtiane na mathaũ ma Kenya Premier League na tũivũĩla yalatanĩ ya Ũlaya vala mathaũ ma FA meĩthĩwa mailika nthĩnĩ wa quarter finals weekend ĩĩ. Mũthenyanĩ wa ũnĩ imwana sya Manchester City ikathokya imwana sya Liverpool, Southampton mekĩane mbwanĩ na imwana sya Arsenal, Chelsea namo makekĩana mbwanĩ na imwana sya Port Vale. Na ĩndĩ wa kwambĩlĩlya nĩ kana imwana sya West Ham United ikethĩwa imantha point 3 mokonĩ ma imwana sya Leeds. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana mũthenyanĩ wa ũnĩ kyathĩ kĩla kyeteelwe nĩ andũ aingĩ, asyaĩĩsya ma ĩthaũ ya kaũ, Majembe aikũnana na mũndũ wĩtawa Mbavu. Nũũ ũla ũkasinda? Betty Mwania easya nĩ Mbavu, ndyĩsĩ nyie. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi mathaũnĩ kwa oyu, tiwa nesa nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa wĩ na ĩvinda mbĩte kuzũ. Ta kĩthĩo tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ tũkatine o vanini. Na ĩndĩ maũvoo ala tũendee kũmbanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩ kana Archbishop wa Diocese ya Mombasa Martin Kivuva Mwasonde nĩwaleana na ũneeni wa President William Ruto ĩtina wa, kana wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ĩtina wake kũweta kana atongoi ma ndĩni nĩmasangĩie vanene nthĩnĩ wa kũnyuvwa kwa atongoi ala masakũiwe mwaka wa ũnyuvani wa 2022. Nĩweweta kana atongoi ma ndĩni nĩmalikĩlĩĩlye na kũtavya ene nthĩ atongoi ala meũsakũa. Mwasonde eweta kana mo mayaalikĩlĩĩla na wĩa woo waĩ kũvoyea na kũvuĩa mũuo. Nĩ maũvoo ala tũendee kũkũmbanĩsya nĩmekwĩthĩwa maikũkĩa mwendonĩ wa saa 3. Na ĩndĩ we nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa minista wa ũthũkũmi Geoffrey Ruku kana President William Ruto akasakũwa kwa ĩvinda yĩngĩ 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, Mũtongoi TV, nyie ndikwĩtĩkĩlana na minista nũndũ Ruku no nginya asye Ruto nĩ two term nũndũ akaema kwasya ũu nĩwenũka. Kwoou ithyĩ ta ene nthĩ ala maĩvaa koti, Ruto no aendie one term. Nĩwathĩnisye mwene nthĩ na kwambatya koti na ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, kwoou nĩ one term. One touch, one ballot. Nĩ David Mwembithũka kuma Matuu Yatta kwa Mwatu Village. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩli wa Kalawani. Nũtonya ũsyoka nũndũ ve ĩvinda ya kwonany'a wĩa wake. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Sharon Ndinda no andetheesye kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 28. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, syũa, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩseve, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa nundu, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya, kaũndĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kũkũsĩĩwa mbua nini, syũa, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.